Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at tita at taga Isabela. Sakbay nga intay ba sa dagiti kablaaw, maminsan pa'y papagayam akid dawan mi nga i-like, i-share, kan i-follow, kan ag-subscribe kayo iti Ferds Caballero Facebook page. Tapno agtultuloy nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Naragsa kapanagdengeg kada Mampas Runas, Ma'am Marie Runas, kan Brian Runas, dita Sisling Cravers, amasarakan iti Dapaar ti Trancoville, Baguio City. Shout out pa kada Carlos Almoite, Angela kan Joshua Almoite, ti Kabarsikan, Baknotan, La Union. Papang Calixto kan Mamang Tesi ti Barangay Bato, Nagilian, La Union. Angela kan Eliza from Maan ti Hong Kong. Ramirez family ti Balawan, La Union from Jovi, Lapira. Ancheta family ti Isabela from Berlin ti Singapore. Dadulya Gapus Morales family ti Payukpok Sur, Bawang, La Union from Susana Dadulya. Amin at taga-Dalawig, Alcala, Cagayan, especially ni Kapitan Ludovico Luis, kan aminan akagawad na from Zephanie Kasay. Happy birthday Lamberto Pasion Jr. from Linda Pasion, ti Kuwait.
Sanchez Galaw Rapisura family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Pukaw kan Kumpalas family from Marlon Kumpalas. Mama Sing, happy 80th birthday kan ni Mama During ti Victoria Sual Pangasinan from Lenny Joy. Alonso Malyaga Tanyesa family, the Esther Malyaga Domingo and family from Cuse Malyaga Alamo ti Apari West Cagayan Valley. Makablaawan pa the Dennis Bulaton, Kylie, DJ kan kalugarak di ta barangay Tupa Agno Pangasinan from Cheng ti Riyadh. Balyera family ti Valenzuela City, Season family ti San Mateo Quirino from Maylin, Bukay. Makablaawan Daninong Tinong, Arnel, PJ, Migs, Pablo, Anjon, Aryong, Amante, Norman, kan Juvenel from Jericho, Pakarit. Sugitan, Patong, kan Pataray family, kastamo ti Jose family from Juliet, Sugitan. June, Johnny, Jason, Jerry, Rosal, kastamot da Vilma, Emily, kan Ching from Carolina, Villanueva, Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out pa kada Lacson kan Sunny Boy, Garcia kan Notario family from Tyson, Reynera. Tomas, Leticia Bukahan, Geraldo David, kan the Nine Sisters ti Bukahan family from Novelin, Bukahan. Bakay, Batino, Castillo, kan Balbin family, kan amin ataga Lapugan, Tumawini, Isabela from Maylin, Bakay. Edgar, Eduardo, Peter Castillo, Cristel, Amang Duardo, Inang Tina from Rose Bautista. Shout out ti Marukin family ti Flora Apayao. Magnos Yashika kan amin at tagapurok tu Parudon Sur, Apari Cagayan from Cheryl Ortiguez. Manuel family, lakay ko kan anak ko di Tamaranao, San Mariano Isabela from Ann ti UAE. Miriam Pascua Tamang, Dave, AJ, Bimbo, Inong Jr. kan Pascua family, Zepagan Kalati family, Tigagabutan, Kawayan City from Bimbo, Tamang. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Tita. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras adanunen to'y nanumo asurat ko. Nakapagsurat akmat manang takayat kumot nga ibinglay ti pakasaritaak. Kanayo nak ngamin adumdumngag kadagiti padas nga ingkay ik-ikan biag babaan toy Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan at tita, tubuak iti Isabela. Dua kami nga agkabsat nga maaddan pamilya ni manong ko manang. Pimusayan ni tatang iso asyak ti kadkadwa ni nanang iti balay mi. Ngam kalpasan laeng tinasurok adwa atawan, si marunumot a pimusay ti inak, banag a pagladlading itak unay. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi ka itabtabon laeng, day dinanang ko. Itataawanan ni nanang mo ag may sakan dito'y balayaw, tita. Wan nga rod, angkel. Saan namat analasatan ti sakit na? Kunak numayatan kalpasan ti pan naka-ospital na. Ngam saan matgayam? Talaga siguro nga agpatinggalaangan ijay ti biyag ti inaya o kaanakan. Ulila kayon adamang ni manong mo alitaw. Nagrigat kayam, angkal. Idipim mo say day di tatang. Nalakalaang nga inliwliwag mi ti amin. Taadakat nga roday di nanang. Ngam itangay. Talagang awandan nga patpada. Katanusam akaanakan. Sapay adamat ten pamilya ni manong mo alitaw. Sungaawanan tinamnamaam akad kaduam dito'y balayaw. Okay lang, angkal.
Maikawa akla ang siguro kadagiti masungad nga aldaw. Tanabiit pa'y dagiti pasamak. May ruwamak tumatlaan. Ala, noad na maitulong ko, ibagamlaan kanyak, balasang ko, wan. Kumusta nga iti papan mo iti ayan ni tita akanak kamlakay? Ay, kaday jay malmalday pala ang aging kaita. Kasta talaga, taisudak at garod ti agkabalay. Maikawa talaga ni tita, tagmay-maysan nga agnaed ita iti balay da. Day tanga raw ti pagsarsaritaan mi itay ken ni tita, bakay. Di ayaban nan ti kabsat na, tagkakabalay dan. Narigat ti kasta. Tauray kasano ti kinasingpet ti tunggal maysa, saan na maliklikan ti saan na pa nagkikinawatan. Ay sa bagay matkit di Dinto pa'y kinayat ni Litaw ti nakilubon iti balay da iti nangasawa. Mas kinay kayat na pa'y tinagabang laeng ngayon iti pagnaadanda. Aging gay ti ininot mo't ang nakaornong da nga agasawa, iso ang nakaipatakdar da iti bukod da abalay. Kat, anya nga iti plano da nga agkabsat iti balay da. Ay kat balay da lataa. Mabalinda mo't ti mapan ijay nang runa no da pasken. Nang runa intun lagi pendan dagiti naganak da. Ay sa bagay mo't kit di Basta alalayam lata idang agkabsat. Kasiksikakat nga rudon ti si bibiyag akabsat da idinanang da. Alalayam ida, aginggat kabailam lakay. Sis, kasano nga itan? Agmay saka matin iti balayo. Katawan maaramidan Talaga kasta. Ay, nagrigatan niya. Nang runa katagpadan nga awan dagiti parents yu. Ay, amo kon sis. Anya man ang dayta na panunot mo. Apay na makiasawa ka laangan. Wan, tamnadan kadkadwam iti balayo. Okay ka lang? Kasano ko mamakiasawa katawan to pa'y nobyo? Oo, di aklo naman ti may sa kadagitagar-aram kan ka. Kasta lang ti solusyon da ita. No way! Gaputawan ka do ako na iti balay mi? Iso akapilitan ang makinobyo akon, kasta? Ano fa? Imposible naman nga wala pulos ti kurso na Adam. Kadagitagar-aram kan ka. Panagkunak kat okay damot amin. Malaksid no, juicy ka. Ay na, sardangan nakman. Kabaalak da ito di nakpagdanagan. Bili, baka talaga ito kinaturad mo, sis. Ay, sige man laangan, tama pa na ko na iti table ko. Ang mga namakita nakpay ni boss dito ay delicates. Kasano? Bigbigat nga umay ka makichischismis. Ala, mapan ka nga rodon. Naimbagmanta nakapasyar ka dito balay, Manong. Wan ataw may kamatsuknalan no kumustakan? Nasaya at Manong. Nakarecover ako ng itikalaat nga ipupusay day dinanang. Arumbang lang nga din ko. Tawan mo ti bumato dito rabaw ti daga. Oh, kumusta mo ti trabaho? Okay, Manong. Kaasi ti Diyos. Kahit saan ka kadama ikawang agmay-maysan dito
Apay no, mangayab kay ti maysa kadagiti kasinsin tatapno ada kaduam diti balay. Ay, saanan manong? Kabailak. Diyak naruam nga da kabalay na malaksid kada kayo iti day dinanang. Ading, awanin day dinanang. Di na kami namnamaan, taamumot ni adan balay mi kinaipag mo. Kaya dumakdakkelan dagiti kakaanakam. Masapul damat ati bukod da asilid, syempre. Nagmayat nga rod, no nalawa ko maunay to'y balay tayo. Tada bukod da asilid. Ngamawan mat. Basta anusam nga ornusan da iti balay, akas iti sigod. Sana bale, dahil ton makiasawa kan, ang mga naitugot na kantumot ti pakiasawa amiti sa di naman na lugar da. Diyak lakit ti kayat nga ibati ti pundar da nanang kantatang manong. Napatag kanyak da iti abalay. Da ito ilaangan tinabat-bati apakalaglagi panta kadakwada. Ulila kamin adang mga agkabsat manang Emmy. Adan pamilya ti kabsat ko, idinto ta siya ket awan pay. Aklunek anay kawaak iti kaawanan day dinanang. Agmay saak ngaminan nga agnanaed iti balay mi. Awan pay makasaritak tunggal agawidak manipod iti trabaho. Kapilitan pay asyak ti agluto iti kanek ken agidalimanek. Dakkel akawak ken pukaw ko idi awanan day dinanang manang. Pasaray umay nakmet sa rungkaran ti kabsat ko no awan pakakumikuman na. Kastamet nga adda ti kabsat ni nanang iti asidaglaeng ti balay mi. Iti panaglabas ti aldaw, nagbalinak akampante, uray agmay saak iti pagtaengan mi. Kunak no agtultuloyan daytoy manang, ngem saan met gayam. Nay, adda ka mert litaw. Wanangkal, nagkapuak dita balay, takunak no adda dita ni tita, nga mawan mat gayam. Amok ngamin nga dalang dita balay tunggal aldaw ti Domingo. Ay na, nagpakada kanya kaanakan. Tada kanu atindaran da kasangay ti katrabahuan da, kadwa na dagiti kagayem na. Ang mga nurabiin ton no sumangpert. Imbilin na nga rod kanyak ti balayaw. Kastayang kal. Sapay, ada ko magagarak. Anya ngay day takaanakan. Mabalinnak mo't apiaran no lakit dita kayat mo nga ibaga kanyak no anya ti gagaraam iti kabsat mo. Kasaritak ko man ni tita may papaniti balay mi, angkal. Apay litaw. Anya ti maipapan iti balayaw ako nam. Kuha nga minangkal. Ada pang pagnupin mi ngay patakdaran negosyo ko ni bakit ko. Kasapulan mi ti dakalagatad. Dakala kapital. Isuan na panunot ko nga ila ko milaangan ka ni tita ti solar kan ti balay mi. Anya? Ila ko kunam kaanakan. Nahi kasanon di kabsat mo ni tita. Amumot adita nga agnanaad. Dakalunay ti balay mi para ka ni tita, angkel. Sayang tagmay may samatan nga agnanaad di balay. Enton makiasawa, masapol nga dan tumot bukod da balay. Siyempre, saan mo mabalin nga agnaad dan to iti pakiasawaan na iti balay mi sa bagay, ada kayo nga agkabsat nga agsarita, may papan iti dahi taaban na aglitaw kaanakan. Ati kapanunutan di kabsat mo,
Kahit sapay la kumata saan to aday taabanag ti pangrugyan, ti diyo pa nagkinaawatan nga agkabsat. Anya nga iti ginagara itay nilito dito'y balay. Kung ambot di magas itay awanak lakay. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kay tinaunag. Ada ka di parikaut. kasla darom su aparikot iti nagbaetan dagiti agkabsat ulay. Ha? Apay aya? Kaya't nilito nga ilako ti balay ken sularda. Da kasapulan da kano iti asawa na ti dakkel agatan apag kapital da iti negosyo akayat da abangunan. Anya? Apay ngay akastabot ton. Kasanun ni tita, sa dino ngay ti pagnaedan na. Ay na, jak masungbatan da iti asaludsod mo online. Dagiti agkabsat lang ti makasungbat iti dayta. Jakmat kayak ti makibiyang aging gaadida damdamagay no kidkid dawon ti kapanunutak. Maipapan iti kayat nilito ang mapasama. Bagbagang manong? Apay nga ilakom to'y solarkan balay tayo. Amumot adito'y ti pagnanaidak. Tita, nalawa unay da iti balay para kan ka. Mabalin mo ti gumatang iti balay nga umanay apag naidam iti kanito ang mailakotan to'y balay. Diyak ka muna niya ti simrak iti panunot mo manong. Dayto'y laang tinabatbati apakalaglagi pantayo kadananang kantatang. Kat si kalatandag numar, tas si katadda dito'y kasta ka di. Kasano ak matangay? Agpada nga anak dananang kantatang. Diyak pagtatak ko nanday ti balay, no day ta ti pampanunutam manong. Kukwata adwa daytoy. Kayat ko lang nga agtalinaad ka data daytoy ang nagrigrigatan dagiti dadakkel ta, idi si bibiyag da pay laeng. Apay nga min manong akayat mo nga ilako. Kasapulan mi ti dakkel a kapital, taday bangon mi a negosyo ka ni ipag mo. Kat? Ti panangilako iti solar kan balay tayo tinapanunot yo a solusyon? Wen, gaputa damot karbangak ditoy. Diyak mo tikikatan ti karbangam dito'y manong. Mabalin nyo mo ti umay dito'y anyaman nga oras akayat yo. Sana na mabaliwan pa iti pangadang ko, tita. Iso a panunutam a naimbag, ti kayat ko a mapasamak. Hoy, sis! Ito'y pamulmulagatam day takanam. Mangan kan Awan ganas ko amangan sis. Apay, ada ka di parikot? Ay, adda. Kaya't nga ilako ni manong ko ti solar kan balay mi. Anya? Sana yung ay kang agnanaed? Wan, Oh, apay nga kaila ko na. kaya't nangarod nga alaan ti pan nakabingay na. Diyak mo't al-almanan day di abalay. Kukwami adwa day jay. Mabalin damat lata ti mapan ijay no kayat da. Ay, unay matan. Pagpanam nga rodan, no kas pangarikan tamalako ti balayo, sis. Uray anya ti mapaspasamak. Diyak lakit di umanugot ama ilako day di abalay. Napatag kanyak ti naibati datatang kananang kada kami. Husto ka, sis.
Ang makuray ka. Ang mga nadamot mang sugsug-sug ka ni manong mo. Tap na aramidan na ti kasta. Jack kaya ta panunutan dayta. Ngam sigun ka ni Manong. Kasapulan da kano ti dakkel a kantidad para itinegosyo a bangunan da ka ni ipag ko. Kunakom kat. Amuklatan no apay kasdi ti desisyon ni manong mo. Kas na kunakon, Jack umanugot iti kayat na a mapasamak. Naklaatak iti imbaga kanyak ti kabsat ko, akayat na kano nga ilako ti sular kan balay mi manang Emmy. Jack pulos impagarop ang mapanunot na nga ilako ti pagnanaadak, kan ti kakaiso na apakalaglagipan mi kadagiti nagawanan adadakkel mi. Iti panagsarita mi, Jack imanugot iti kayat na mapasamak manang. Day di mo ten tinangrugyan ti saan mi apanagkinaawatan nga agkabsat. Uray ti kabsat ni nanang kat saan a komporme iti kayat a mapasamak ni manong ko. Anya ngay tinapagnumwan yung agkabsat, tita. Awan, uncle. Isungarod ngay mayak ti balayo. Takayat ko ang maamuan ti kapanunutan nyo, maipapan iti kayat ang mapasamak ni Manong Lito. Ay, no sakla amay sa kaanakan. Diyak mo't umanugot Ada kayo ti pinal a desisyon. Imbagak matunkan kwa na, ajak umanugot iti kayat na mapasamak, uncle. Ngam ipapilit na nga ada kanumat karbangan na iti balay mi. Iso akayat na nga alaan ti pan nakabagi na. Daita ti agdadata ang motibo na kaanakan. Ngam jak mo't ikikatan ti karbangan na, uncle. Imbagak pay, amabalinda mo't ti mapan iti balay. Ngam, kas mapalpaliiw ko. Talaga akayat na pagbalinan a kwarta ti pan nakabingay na. Talaga? Agad na nga rin ti desisyon mo kaanakan. Kayat ko apa-appraise ti solar kan balay mi, uncle. Kat no anyaman ti bingay na, itad ko laangan kan kwana. Kaya't mo asawan, itad mo ti bingay na ngam saan mo nga ilakaw ti balay kan solaryaw? Wan, uncle. Kasta nga rod. Ngam, agpatulong ako makada kayo. Amangan nga no saan nga umanay ti urnong ko. Numanon to ti pan nakabingay ni manong ko. Ay, sige kaanakan. Di kagdanag. Ngam sapay la kumatag baliw mo't laang ti kapanunutan di kabsat mo. Tapno agsubli mo't laang ti sigod alin nangan niyaw nga agkabsat. Saan akayat ni tita amapukaw kan kwa na ti balay kan solarda. Wan uling, daita ti desisyon na. Kat kasano nga ruden ngay, anya ti aramiden na. Kaya't na maamuan no mano ti preso ti balay kan solarda. Kahit anyaman ti agtinag a preso na. Itad kano ni tita ti pan nakabingay ni Lito akabsat na. Anya, no kasta, iso ti mangsupusop iti itad na iti kabsat na, tapno saan amalakaw ti balayda? Wen bakit? Kat
Bilibak iti dayta a desisyon ni tita. Talagaan na patagkan kwa na tinapanawan dagidi naganak da kadakwana. Ala, sapay ko magarod taday ti solusyon ti di da pagkinkin na awatan nga agkabsat. Sapay lakuma, ulay. Anda na abogado ang nakasaritak, tita. Saanan ang masapul ti abogado manong? Urayam naman ti presyo ti solar kan balay tayo. Siya kon ti mangtad iti pan nakabingay mo. Anya ti kahit masawan? Imbagak matan kan ka manong. Jak kayat ama ilako ti balay. Iso tap no mapnagkan. Kan tap no masolusyonan ti problema yung agasawa. Siyak laangan ti mangtad iti pan nakabingay mo. Anya? Wan manong, mga rami da kiti pamuspusan. No kasapulan nga umutang tapno mabayadan ka. Aramidak. Dumawat kiti tulong kada angkal. Amo kasandak abaybayan. Apay nga na masapol a parigatong pa lang ti bagim. Nagsimple ti solusyon na. No mailako ti solar kan balay, awanin ti parikot. Saan na masapol a mangiraman ka pa iti sa bali a tao? Apay manong, mabain ka nga agpatulong nga kada angkal? Awan mo ti sa bali a pagpaarayatak. Kabsat ni angkal ni nanang. Iso akaraman at talaga ni angkal iti pinarnoy mo a parikot. No kasta, amo mo no mano ti balor ti solar kan balayaw kaanakan? Wan angkal, nakasaritak mo ti abogado. Isun ti makaamo no kaano nga agsango kami kan ni Manong. Ay, una yun ti kastoy napasamak kada kayo kan ni Manong mo alitaw. Gapulang iti sangkabasit asan ni kwa anapanawan dagidi dadakkelyaw. Nadadaalan tinapintas alinangan niyo nga agkabsat. Bayan yun, angkal. Diyak kaya't adumakal pa iti susik mi nga agkabsat. Nakababain. Itad ko laang nga noon niya ti kayat na. Saan nga tanayang agbaliw ti panunot lilitaw? Panagkunakat saanan, angkal. Namin anumutan a kinasaritak. Nagpakpakaasi ak. Ngam natangkan ti pangedeng na. Ay, malangarod Pakaamuan naktaw no kaano nga agsango kayong agkabsat iti ayan ti abogado kaanakan. Talaga saanan ang malapdan ti panagsango dagiti agkabsat iti abogado, lakay. Wan nga rod uling. Di kayat ni tita nakasango ti abogado na iti kanito ayawat ng ti kwarta apan nakabingay ni Lito. Iti preso ti sular kan balay da. Ayun na yun ti kastoyan na pasamak. Kasimot ni tita. Inaramid na ti amin tapno mabayadan na ti kabsat na. Para makita ano anyan to ti reaksyon ni Litaw into nagsangodan nga agkabsat itaayan ti abogado ni tita. Apay, napakaamuanan aya ti abogado ni tita ti kabsat na. May papan iti panagsango da adwa. Wan ka no, bakit? Di pa nga imbaga ni tita kan ni Litaw nga urayin na ti awag ti abogado.
no mairemedyo ng ti kwarta a maitad kan nilitaw. Kasta aya. Wala ulay. Masapul ang nakasangot ti abogado ni tita iti anyaman a transaksyon a mapasamak iti nagbaitan da nga agkabsat. Nakababain ti kasta. Agriri ti agkabsat maipapan iti sanikwa na ibati dagiti nagawan a naganak. Naku namon. So aday ta ti pakakitaan nga oray agkabsat agriri no maipapanen iti tawid. Ay, sapay ko ma. Taagkapyan tumot laang dagiti agkabsat lakay. Sapay kumauleng. Taday tamot at talaga ti tagiuray ko akanayaon. Nay, adda kamutan kaanakan. Apay, nalpasan ti tungtungan yung agkabsat iti sangaw ti abogadaw. Awan ti napasama kasaritaan, Uncle. Saan mo't nagparang ni Manong Lito? Nay, apay ngay. Di mo't naglawag nga ita ti panagsarita yaw. Diyak nga rod mo, Uncle. Mas daaw mo't ti abogado. Tatalagamot kano a pinakaamuanda ni Manong amapan ita iti opisina ni attorney. Nay, apay nga rod ngay asaan ang nagparang nilitaw? Dola ang ti kaya tasawan day ta, Uncle. Mabalin at agibasitan na tinaibaga agatad kan kuana. Wano, nagbabawi kat nga ta. Imposible ang mapasamak day ta, Uncle. Inawagam ka din. Awagan ti sekretary ni attorney itay. Ngam unattended kanumot ti telepono na, Uncle. Kastaya. Urayim no anya ti sumarno ang mapasamak kaanakan. Mamati ak nga agpakitan tumot lang kan katikabsat mo. Kat day ti rumbeng asaganaam. Nakisinarak ka kanyak diti restaurant, Manong. Saan aya nga itisango ti abogado ko mati pagkitaan ta? Saan na masapol, ading? Anya ti kayat mo asawan, Manong? Ading ko, pakawanan na ko ma. Naka-Amerisak kahit saan arumbang ti kayat ko ang mapasamak. Ha? Di mo't kayat mo nga ilako ti balay? Isa ako na nga itad ko laangan ti pan nakabingay mo. Basta saan amapukaw kadata ti solar kan balay tayo? Saan na ading? Agtalina idlat ti solar kan ti balay tayo. Diyak matlagayam kabailan no kas pangarigan ta sa balin ton taagtagi ko iti balay kan solar tayo. Then nakarkaron na diyak kabailan no pumanaw kan iti balay tayo. Naimbag met, tanaawatam ti kayat ko ang mapasamak, Manong. Kat ulitak, kukwa tayo amin ti balay kan solar, anapanawan dagiti dadakkel ta. Jak al-al manang dayjay, Manong. Nawaya kayo nga umay, uray dagiti kakaanakak. Mabalin nyo pa iti umay agnaed ijay no kayat yo. Saan na masapol, ading? Dadamot ti balay mi. Sikat agtalina ijay. Ta ad-adomot ni amang tirigat mo kadagi di dadakkel ta, sipod na idalit da. Ket ulitak tita, ading ko. Pakawanin na ko ma. Lipatan tan tinapasamak, Manong. Awan ti sakit tinakam ko kan ka. Napatag ka kanyak, Manong. Laglagipom kumaakanayon dayta.
Islaak na parutan iti siit iti barukong iti daydi akan nito manang Emi. Jak impagarop nga agbaliw ti panunot ti kabsat ko. Aklunak manang, manumot arabii asinang sangitak daydi apangedeng ti kabsat ko. Agingga iti nakapanunotak iti solusyon, tapno saan laeng amalako ti balay mi. Kabaelak metket di ti agnaed iti sabali a balay, ngem talaga ajak kabaelan a mapukaw mi, tinagrigatan, ken nagbannugan nga impundar dagiti naganak kada kami, idi si bibiyag da paylaeng. Adu ti lagip a naitalimeng iti balay mi manang. Ijay kami adim makkel, na addaan iti nakem ken panunot. Ken ijay a nagtalinaed tinaragsak a pamilya a binukel dagiti dadakkel mi. Iso nalaos ti panagyaman ko iti Dios, ta nagbaliw metlaeng ti panunot ni manong ko. Ita manang, kanayon ti umay damanong iti balay mi. Adapay dagiti kanito nga agbakasyon ijay dagiti kakaanakak tunggal awan ti serrekda. Ket pakaragsakak unay dayta, tamariknak asa anak ka agmaymaysa. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, tita. Tita, pagayam ko, nagtanok kametten nga anak. Maipakita unay, babaen iti di mo panang ipalubos, amapukaw ti balay ken solaryo. Napatag-unay ken ka dagiti naganak mo, uray awandan ito'y abiyag. Sapay kumata agtultuloyan ti kinasinged ken kinaragsakyo ken ni manong mo, agraman ti pamilyana. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.